Mało jest tak kulturowo zróżnicowanych obszarów w Europie jak Słowacja. Ile tam regionów etnograficznych? Kysuca, Orawa, Liptów, Horehron, Spisz, Szarisz, Hont, Gemer, Abów, Zemplin. To tylko przykłady. Każdy z nich ma swoją indywidualność w stroju, w tańcu, muzyce, śpiewie, w gwarze. Ta różnorodność staje się źródłem atrakcyjności, przyciągając nasze zespoły z Olzą włącznie. Przykładem jest folklor Horehronu, krainy wokół górnego brzegu rzeki Hron, wokół Bańskiej Bystrzycy, Brezna, z Szumiacem i Telgartem. Góry wymuszały siłę, odwagę i zręczność tych, którzy odważyli się w nich żyć. To też i tam natrafiamy na męskie tańce solowe, na znany nam już odzemek, tam nazywany odzemką, czyli na tańce z obuszkiem, w których wykonawcy improwizują, dając wyraz swoim umiejętnościom, estetyce ruchu i swoim kulturowym korzeniom. Ten styl tanecznej improwizacji zwykł się nazywać cyfrowaniem, wykonywanym nieraz do znanych także w naszych stronach nutek o murowanej piwnicy, gdzie tańcowali zbójnicy. Góry, wspólne dobro, wyzwalają, jak się okazuje, podobną energię twórczą, podobny sposób myślenia i estetycznego wzbogacania świata. Ach Boże mój, ciężka moja myślenka.
Letala, behala, siva huspa dvore, siva huspa dvore. Miesto si hľadala, kde by sadnúť mala, kde by sadnúť mala. Našla si ho, našla v susedovom dvore, v susedovom dvore, v susedovom dvore, tej tmavé komore, v tej tmavej komore. Hraj cigán na medzi Vernáskej čeledi. Kto skáče, najskáče Vernáske kropáče. Kto skáče, najskáče Vernáske kropáče. Na Vernáre hrajú, až černá zem dúdni. Frajeročka moja spadla mi do studní. Frajeročka moja spadla mi do studní. Pani muzikanti, už ďalej nehrajte, len moju frajerku zo studní ťahajte, len moju frajerku zo studní ťahajte. Jak ju vyťahnete, ďalej hrať môžete, kúpim vám palenky, keď ho vypijete, kúpim vám